Олохторо култуураны уонна Таатта норуот театрын кытта ситимнээх күндү дьоннорун сырдык аатын үйэтитэр туһуттан анал ыскаамыйалары арыйыы үтүө үгэскэ кубулуйар. Театр сыанатыгар үгүс чаҕылхай уобараһы айбыт, алтыспыт дьонун ахтылҕаныгар сырдык эрэ өйдөбүлү хаалларбыт Михаил Тихонов кэргэнэ, биэс оҕотун ийэтэ буолбут Варвара Гаврильевналыын культурнай-сырдатар училищеҕа үөрэнэр сылларыгар доҕордоһон, 1962 сыллаахха уол дойдута Тааттаҕа олохсуйбуттар. Кэлээт даҕаны кини били үҥкүүһүт, сразу кинини үҥкүүлэтэ, онно булчуттар үҥкүүлэригэр үҥкүүлэтэ сразу илдьэ барбыттара. Холобура, ол аата кини эдэр оҕо эрдэҕиттэн бу культураһыстыбыт буолан сразу барсыбыта. Инньэ гынан Лоокуут уонна Ньургуһун Москваҕа Москва театрыгар турарыгар кыттыбыта. Михаил Иванович устудьуоннуур сылларыттан кэнники Россия Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа буолбут Симон Федотовтыын ыкса доҕордоһон, олохторун тухары чугастык билсибиттэр. Театр, сцена диэн баран тугун да умнар, сирэйдиин сырдаан кэлэр Михаил Иванович 1984 сыллаахха оччолорго саҥа үлэлии кэлбит Светлана Очированы кытта Елизавета Хатылыкова туруоруутугар Ийэ сирэ спектакльгэ сүрүн оруоллары оонньообуттар. Биһигини наһаа барар наһаа наһаа барар образтар талыллыбыттар диэн үрдээх үрдүк хайҕалыбыл быппыт. Оччолорго мин 24-тээхпин, кини сааһара барбыт. Киһи гынан баран наһаа кыраһыабай, чочуонай баҕайыкай, көнө баай уҥуохтаах, үрдээх талааннаах, наһаа эйэҕэс. Биһиэхэ өрүү уоннаттан бу эдэр кэлбит үлэһиттэргэ, артыыстарга наһаа улахан көмөлөөх этэ. Скамейка арыллынна. Тохсун ытыстыаһынан! Бар дьон үтүө эрэ тылынан ахтар киһитэ Михаил Тихонов быйыл сэтинньи сүрбэ бэһис күнүгэр төрөөбүтэ 90 сылын туолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ,